Mbega ihinduka ry'umubiri w'umuyabaga n'umukangara ryari rikwiye kubatera ubwoba? Uwo mwigeme mubona yitwa Arida, afise imyaka 14. Haraheze iminsi Arida akunda kwama yambaye umupira munini. Naho hoba hariko haka izuba rimena imbwa agahanga, umupira ntibavana. Ejo bundi ari mw'ishure, umwigisha amubaza igituma afise iyo nyifato. Umwe mu bagenzi biwe yongorera abandi ati: Aho nta kindi nuko ariko aramera amabere. Bagenzi we niko kweguka baratwenga. Arida yipfuka mu maso kubera isoni. Uwo mubona nawe yitwa Alex, asanzwe ari mu runganwe rwa Arida. Nawe amaze iminsi yivugira amajambo make. Ngo kubera iki? Vyose vyatumwe n'ukuntu ijwi ryiwe ryahindutse. Kuva ico gihe, bagenzi we baguma bamutwenga iyo avuze, bamubwira ngo yoba yariye ibikere. Yamara ivyo bibazo, Arida na Alex babisangiye n'urungano rutari ruke. None vy'ukuri vyari bikwiye kubatera ubwoba? Habe namba. Mu buyabaga no mu bukangara, umubiri, urukoba n'imero birahindagurika. Haba umuhungu canke umukobwa, baramera udushatsi hirya no hino y'igihimba c'irondoka hamwe n'ubwakwaha. Abahungu ijwi rikajwangarara, bagatangura no kumera ubwanwa. Hari n'izindi mpinduka ziza ku mubiri nko kugira uruherehere mu maso. Abakobwa barasonga amabere, ikiyunguyungu kikavyibuha. Baraja kandi no mu butinyanka, ari naco kimenyetso gikomeye c'ubuyabaga. Ku bahungu naho, ibihimba vy'irondoka vyabo birakura bikaba binini. Eka biranashika agasohora urunyigimbe asinziriye. Mugabe ico kumenya nuko iryo hinduka ry'umubiri ritazira rimwe kuri bose. Nawe vyotera impungenge yatevye kubona izo mpinduka. Ubuyabaga n'ubukangara si indwara. Ihindagurika rijana nabwo nawe ryotera ubwoba. Tugaruke kuri Arida na Alex. Bamaze kumenya impamvu ivyo biriko birabashikira, amasoni arahera, baranatinyuka. Mbega namwe mwarigeze gushikirwa n'ibibazo nk'ivyo vya Arida na Alex? Mwavyifashemwo gute?